Selamat hari Minggu madahita sa luhukna. Shalom. Hamu akadongan saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus. Taarahom marohata tu debata. Naung papatarhon holong nai tuhita. Say patimbul madirim ale debata. Tu atas ni langit hamuliaonmu. Tu sadok tanoon. Tapuji may bana di bagasan las niroha. Tapangyar maswarata mamuji guarna. Mari dimay. Mar hite-hite gor ni dia bata ama, dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni to di parbadia, na tuwa palangit dohot tanoon. Amen. Sai bapot pabotohonom mudo tuau dalan hanguluan, gokdo salas ni roha di adupan di buhim, akahasudungan ni roha do di siamummu, saliling ni liling na. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata perguguna suatu dosan, nama dok mauliate dohami tuho, ala di papatarho doho tu akasi pelebegu, anakmu Tuhan Yesus Kristus, say asiroham, say payan madihami, ro di pinopernami berita nauli, jala pararat may itu saluhut bangso, asa bicar sodang dihasangapon mi, dohot dia kena hudul di hahulomon, dohot na nilingguman ni hamatian, marhiti anak hahulongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. So
Tatangi mapatik ni dibata di minggu ta sadarion ima patik papaton dohot lapatanda. Patik papaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonomari maulah hamu nasasi ulaonmu. Alai angguari papituhoni ari paradianan ni jahuba di batam doi. Dang jadi humangula anggudina sadari manang anakmu ke, manang burung, manang nakosom lahi-lahi, manang nakosom buru-buru, ro di pinahammu, ro diisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ay dina onomari do di toppa debata langit dohot tano, dohot lau, dohot nasa isina. Dungi meradian do ibadah di ari papituhoni. Di baheni do ubahin na di pasu-pasu di bata jahuba ari paradian nai jala di perbadiai. Dia do lapatan ni ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tuis rohatta diajar nasian hata ni di batai. Ikon badiado hata ni di bata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon atong rap mangidugo mahita sian Tuhan di bata lahu mangulahon nahobar tu patik nai Ale Tuhan di bata say pargugoy mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amen. Marit de mahita. Tato botima dosata dia dupan di bata martang yang mahita. Ali Tuhan di bata pargugo na satu dosan jala amanami. Kuju hami do guarmu na badiay. Ala na targugot hami marningot dosa nami. Say marasiro hamaho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni di bata nagabijol ma ala ni hami. Namate jalan nahihi siyan namate namanaik tuban wagijang doho mangod dihok kami asi maruham dihami
Sai patok tong madihami roha hamauliatehun uho. Utod di porbadia pangapul dinamarsak roha. Pamalum masaluhu na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami asa marlas di roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo perhitiya dinasa asi ni roha. Say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho alidibata, ama, anak, doho toddi perbadia. Amen. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasisaan ni dosa. Roma hamutuaw, asa mangudu toddi muna, ninna tuhat tajahuba. Tungsura rarado sa muna songon abit bunga dadap, botardo bahinok songon itak. Nang perara songon abit hasubba, gabi songon hapas domose. Kasangapon ma didibatana di gijang. Amen. Amen. Kata ni debata turpuk epistel di hari Minggon tersurat di sada Korintus 10 ayat sada saha 7 tajahama mar sorin-sorin. Tung surah huhatahon akka perhataan di jolma nang suru-suru ape anggo sopar holong ni roha au nang songon hangsa doau nama makulingi jala songon ogung namar ngulul. Jala tong sura panuri rangon diau gabe hubotoh sasumoon sesudi di sandok pertibion. Jala tong sura hapor seaun situ au molong tu pasutat au dulu. Doson naso ada mau anggo sopar holong di roha au. Jala tung sura hu basa-basahon saluhut artaku jala hu pasahat dagiku asa ditutung tung naso margunai diau anggo sopar holong ni ruha au ima sahatna martua do akana tumangihun hata ni dibata jala na upyoksa. Amen. Mari demahita.
dakon ma hata hapor siyautay songon na hina tidakon ni dungata sa hapor siyaon di sadok pertibion rap mahita madok au porsia di dibata jahuba ido ama parguguna suatu dusan na tumopanangit doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni dibata jahuba nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siyantot di perbadia ad dorang sukaguguhan ido tuhata na tumaw na bernit di pangumuan ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamon di debata jahuba amanaing pergugo na suatu dosani di simay bana pay mamulak sugot tu tanaon manguhuni halak na mangulo dohot na mate au porsea diton di parbadia jala adong sada huria na badia huria atau pani halak Kristen akan na badia dohot dihasiraan ni dosa dohot dihatain na mandok mulak mangulus sugot daging ni halak na mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabi gima tikting. Shalom amanginang. Selamat hari Minggu ma dihita sudir ruas ni huriata na ro di bagas joro di bagas atikion suak somoni nang amanami nanami nama dohoti par mingguon sian bagas tabi kema tikting na masa di mingguta sadarion na parjulu tikting na meragam a goar minggu goar ni mingguta sadarion ima minggu pau patut dung epipanias jala topik ni mingguta ima bijou lao makaholongi dipanggil untuk mengasihi b permingguon di huriaton pertikian permingguon nata patupa di huriaton tajahama di ting cetak alaikon marsitutu dohita mangulahon protokol kesehatan pakai masker cuci tangan doho jaga jarak jala tapara debi ma hand sanitizer tabi huhut tahemat ma mamake tisu akar danak merumur di toru ni 10 tahun naso paksi dope dang boy dohot marminggu di bagas garjata ala lepel sada do posisi ni kota Medan di Tikion jalanunga di toto perhala do ni huriata parhudulotta di bagas gereja boy ma dua dohot tulu halak sabangku alai margati soring ma bangku inganan parhudulotte c pertaniangan gabungan virtual Zoom di hari Kamis tanggal 3 Februari 2022 patu pautama pertaniangan pamuhai di tahun 2022 maringanan di bagas gereja puhu di patupa marhite virtual Zoom mulai pukul 10 sia 30 wib pinangido ma haradiota laho madohoti acarai asa marsi beta-betaan mahita di nanaing marbagas sada tikting paduahon naing majalo pasu-pasu perbagason ma Olga Teolina Sitorus Boru Niamata Oscar Sitorus Tubuni Inata Rosliana Boru Silalahi ruas ni huriata sian sektor 4B dohot panguli Ruben Sitong Pardamean Siaturi anak Niamata Ramli Siaturi Tubuni Inata Junita Boru Siregar ruas ni HKBP Resort Sidikalang 2 pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Rabu tanggal 2 Februari 2022 di gereja HKBP Resort Sidikalang 2 tiktik parjolo naing majalo pasu-pasu perbagason ma Yohanes Mareskoli Armando Silitonga anak Niamata Maruli Silitonga SEMM Tubuni Inata Esra J Buru Tarihoran SE ruas ni huriata sian sektor sadabi dohot orwana Nur Cahaya Nopayanti Boru Simajutak Boru Niamata Situa S Simajutak Tubuni Inata L Boru Sihombing
ruas ni GKPI Jemaat Khusus Sidikalang Kota. Pasu-pasu perbagason dipatupa di hari Jumat tanggal 11 Februari 2022 di Gereja HKBP Tanjung Sari masuk pukul 10 WIB. Konseling pernikahan dipatupa di hari Rabu tanggal 10 Februari 2022 mulai pukul 10 WIB di ruangan konsistori. Ruas Nabaru. Mamuka Minggu Sadarion gabi ruas ni Huriata ma ima sada keluarga ni Amata Frianto Henry Simajuntak Inang Esther Neti Borusirait Rabdoho 2 Yana Konasida Margarete YF Simajuntak Dohot Trijegral O Simajuntak Pidasian HKIP Desa Teladan Resort Medan Helvetia. Alamat Jalan Raharja nomor 8 lalu masuk tu sektor Pargodungan. Napaduahon keluarga Niamata Rudi Ebenezer Siagian ST, Inang Murtika Sari Prianti Boru Nababan SKM, Yanakon ni Huriata nama Jalo Pasu-Pasu Perbagaso di hari Jumat tanggal 12 November 2021 di AKIP Tanjung Sari. Alamat Jalan Melati Raya Gang Anyelir nomor 10 sada masuk tu sektor 2A. Tak margogo mahita lau mamuzi dohot pasangat goarni tuhata. Ruas Namoru ruas Napida. Mulai Minggu Sadarion nunga pidahuria ima keluarga na perjulu amata totop poltak hasi jabat inatarelli bulan boru sibarane rap dohot tulu yang lakon nasida Nathanael Ramos P si jabat Alicia Kristen Katalia si jabat dohot William Stefan Sijabat. Sian sektor Sadabe, pindah tu gereja HKBP Bintara, Resort Jaka Sampurna Bekasi. Napaduahon Amata Hot Riyadi Saruksuk, Inata Luciana Francisca Maria Sinaga, Rapdoho 2 Yanakon Nasida, Liston Kristopel Saruksuk, Dohot Christian Ripaldo Saruksuk, Sian sektor Sadabe. Pindah tu gereja HKBP Sukadono, Resort Sukadono. G. Pajakonon Dohot Pabor Haton Bibel Pro. Di hari Minggu Nanang Ro tanggal 6 Februari 2022 di permingguan 10 WIB. Di Patupa Huriata do acara Pajakonon Bibel Pro Hes 3 Boru Pajaitan Sian Gereja HKBP Parangbulan. Suak songoni Pabor Haton Bibel Pro Neti Botor Silaban Laho Makobasi di Rumah Sakit HKBP Balige. Undangan acara Ramatama tu Bibel Pro. Kebar tu acara Pajakonon Dohot Pabor Haton Bibel Pro. Duk siduk permingguan arian. Patu paut tama acara Marsipanganon Huhut diuruti Ramatama Maringanan di Gedung Serbaguna Langtesada. Marhitei pasahat hanima undangan tuaka utusan ima sahalak mewakili ruas sian ganup sektor, sahalak mewakili sian ganup seksi atau kategorial, suak songonima dohot sude parhalado, asareta madohoti acarai. Sermon parhalado di hari Selasa tanggal 1 Februari 2022 mulai pukul 10 siang, maringanan di bagas gereja, Patu Paun Huriatama sermon parhalado. Obartusi pinangidoma haradio nisude parhalado asareta madohoti sermoni naparpudi parhepengon. Taidama di laporan keuangan akapilea bulanan perpuluhan dohot akahamulateon. Diakana so masuk depe di tik-tik sadarion di hari Minggu naneng Roma di tik-tikon. Mulai tema disude ruas napasahaton pelea bulanan dohot hamulateon perpuluhan dohot partisipasi tu akka ulaun ni huria. Lam ditabai tu hatama pasu-pasuna di hita saluhutna. Songonima sahani tikting di mingguta sadarion tapasada marohata martang yang mahita. Debata jahuba amanami para sirohana sumurung nahutadahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Madok mauliate madiho alei jahuba debata nami di bagasa tikyon. Dipakilalaho kami dengan di basam. Diramo tiho kami alei Tuhan sa minggu bulunon. Boy kami rotu bagas soromon
Imadina marsaur hami dohot akadongan nami, jala marsaur hami dohot hatamna badiai. Nang disudea ka pamuzion nami ale Tuhan edena kuedeho kami. Calo mai Tuhan gabi pamuzion na khusus di julum. Tuhan dibagasat tikion nunga hubigi hami tikting. Na masa dohot akan nanang masa tu minggu nanang roh. Asima roham ale Tuhan. Tuhoma hupasat hami. Sudia karuas na berencana paljojokon sada keluarga. Pomatoktong nama dongani na sida ale Tuhan. Baik mak keluarga igebe keluarga na kudus di jolom ale Tuhan. Nang sude akan nani pelruhon na sida dinalau bajong jokon keluargai. Poma ale Tuhan na mangalehon na mencukupkan sude na perlu na sida. Suak somenang dia karuas na baru di ruas di gereja namion ale Tuhan. Pergugui manasida asatoktong bui hamirap memuji dohot pasangapho di gereja namion ale Tuhan. Suak somenang dia karuas ni huriam ale Tuhan. Nahurak sehat menang nagale pamatang nasida. Nadong di rumah sakit menang napiak di bagas nasida pi ale Tuhan. Asi maroham homatokto na mangalehon gugu na mangalehon hamalumon ale Tuhan. Asa martaba-taba nang akalas ni roha di nasida. Suak somani nang akaruas ni huriam ale Tuhan. Na di bagasan hagaleon alani aka pergumulan dohot hamaolon na hubulus hami. Pos rohanami ale Tuhan, podo toktong di jolo nami, podo toktong namang lehun gugu di hami, gabi boy hami ale Tuhan monang maradupon aka pergumulan nami. Di bata jahuba manami, nang di bagasan sadarion ale Tuhan, dinanang patol hason ni naposom berita na uli di tonga-tonga nami di perminggu siang sadarion, pergugui ma inang nami inang bibel puro. Todi into di perbedi male Tuhan na mangalehon pangatusio tu hami. Asangkia marhite-hite hatami lam mergugu hami lam tabanang hapor seon nami. Pardusan nagurang hami ale Tuhan jumulu sesa nang dosa nami. Asatama hami habauran ni pasu-pasumi. Salomat nangin nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Thank you.
Bata Jehovah na hutadahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungamar pungu hami di Joromon, lau pasahaton sadok ngolu nami. Tinggal ho kami maakaw laon nami i, maradia kami di hari sadarion, ima di minggu na pinarbadian mi. Laho pasikopon las ni rohanami, jalon nami ma barita nauli di bagasan obason. Alani makuling maho Tuhan, nunga rade hami tu mangihon suaram. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, jaloma tangiang nami. Amen. Dihamuna kamanami na nami, nang salhut na ruas ni huriata na marminggu, di bagas garejaon nang songoni di tonga-tonga niya kabagas tabi, rapdohot keluarga. Songon buah-buah ni titing tanakin hari Minggu tanggal 6 Februari marhata pertandingan mahami tonga-tongan huriata hobar tu surat ketetapan nang pinasaha ni pucuk pimpinan ni huriata ima laho marhobas manguduti akaulaon di rumah sakit HKBP Balige. Jadi masuk ke rumah sakit Balige dan nomor sahih tati amanginang sehat do. Alai tusima tarjou laho makobasi akaruas ni huriata do diduru ni huriata ima tuaka namar sahid. Alani omma tiki parpudi diau lau pasahaton barita nauli alani lasmar hamuna kamangkenang. Horas madhita salutna. Barita nauli hata ni debata na palasor rohata di bagasan mingguta sadarion ima di minggu paopaton dung Epipanias. Ima nata surat di Jeremia pasal bidusada mulai sian ayat 4 sahatu ayat 10 di dok songonon takasma tapayhutihut. Jadi naroma hatani Jehovah tuau madok songonon. Tagan so hujadiho dope hodi bortian nunga hutadahiyako. Jalatagan soruar dope hosian apuan ni natorasmu nunga huparbadiahiyako. Hupabakit ho gabe panurirang tu akabangso. Dungi nikuma iyale Tuhan Jehovah idama dakuboto makatai ay nabajar dope au. Jadi nina Jehovah ma madok au. Unang dok nabajar dope au. Ay manang tu dia peho husuru ikot tu si holau. Jala manang aha hutonahot tuho ikonido hatahonon. Unak ko mabiar maradopon nasida. Ay say audo donganmu. Paluaho ko nina Jehovah.
Dungi di patol-tol Jahoba matanganna, jala di jama pamangaku, jalanina Jahoba madokau. Idama nunga sahat hulehon akahataku tubagasan pamangamu. Idama hupabakit doho sadarion mangaranapi akka bangso dohot akka harajaun, laho mangurati dohot maniapon, mangago dohot mangaloha, paulihon dohot manuan. Ima sahatna dihamuna hurian itu hatta adong sada ilustrasi songonon. Adong ma sahalak parsikola kala sada SMA. Jadi di sada tiki mangido maibana tu bapakna asa dituhor di ibana sada mobil nai baru asai pakyonna lao tu pasikolanna. UBG pangidoan ni anak nai tersonggot mak bapak nai. Namora donyan bapak nai. Jaladang apalah mau. Di rohana laho manuhor mobili hobar tu pangidoan ni anak nai. Alai dah tikina dope. Ala persikola SMA dope anak nai. Alai ala saya maus di dok di pangido, bahkan saya merengek anak nai itu bapak nai asa dituhor mobili. Mace gudang ma alasannya anak non. Di dok ma bapak musim udah sonari. Unang saya matonwa unang marhai kamu laut sekolah. Alani ikut tuhoromu doi bapak ninna. Alani saya maus didok padohan nai dioloi bapak nai ma alai dang sonari deh inna. Jala adong do tolu persyaratan manang parsuruon naik konsulahonon na asaboy tuhor mobili moloboy diulahoni leon ina bapak nai dia me bapak ninna. Roma bapak nai na parjolo dinna. Saunari bulan Januari. Sanga dope tikina. Iko ringgaso marsiajar. Asa molo di semester akhiran no di bulan Juni, di bulan Onomon. Iko dapok manilam nilai rata-rata di rapokmu paling otina. Walu inna. Paling otina putemu puten walu inna bapak nai. Imana parjolo. Na paduahon ikon ringgas doho majahai Bibel. Ringgaso majahai Alkitab. Jali ko ringgas doho marminggu. Na patuluhon di do bapak nai mamuse huida tunggal jango bumu ina gondrong. Molo disuruh makmu ho marpangkas dangolo. Alani dang lomor hakku songonyo bumi. Jadi ko pangkasomu doi dinna. Jadi hiraima persyaratan manang pasuruon naikon ulahonon nya anak nai dibahen natoras nai itu ibana. Pitorodo anak nama dokon. Oleh bapak siap. Saya akan laksanakan inna ibana. Semangat tutu anak konai marsiajar. Dia semangat belajar. Songoninang nama jahai Bibel. Manang Alkitab. Jala ringgas do ibana majahay ng akar renungan. Tarsongo dito rupani arong grup niya ka sektor. Ito parjolo di ba buka hapi ni bapak nai. Ahama na gabi renungan. Si jahaon siyan hatan di debata di manugo nai. Jala ringgas do ibana ng manotkan aka film-film. Baik ma tokoh-tokoh na terkenal di Alkitab. Ima songon si Simpson, si Noah, si Musa, bahkan film ni Tuhan Yesus diulahon ibana di saluhutna. Alani dung jupang di akhir semester memang dapat ibada do nilai rata-rata songon do na bahkan melebihi. Itu Roma tuas rohana berarti sudah memenuhi syarat yang pertama.
Baru na padua ho muse tong do diulah ho di mana? Ahan na kuna torasna, majahai Bibel, majahai Alkitab, do marminggu, do akan majahai akan ho bartu hatan dia bata. Di bagasan rohana pedokon oh ini juga memenuhi syarat naibana. Alani didapat nibana ma bapak nai. Dipatuduhom ma rapokna. Jala diok ibana ma muse tu bapak nai asa botomu bapak. Akan saya ceritakan apa yang saya baca. Nibana. Ditaringot ibana ma diceritahon ibana ma nakingan ditaringot tokoh-tokoh Alkitab naung binotona. Ima si Musa, si Noak, si Simpson, doho Tuhan Yesus. Marnida nilaina, marnida pangalaho doho kiring haringgason ni ibana majahatan di bata. Macelas do rohani bapak nai, mamereng anak nai. Makana Peter topu may dokon anak nai, bapak sudah bisa membeli mobil untuk saya ini bana. Ngaboy be turun di bapak dia mobili, hobar tu pangil wakini ini bana. Alai Roma, bapak nai didok ma, macelas doro haku mernidaho. Nunga diulah ko be ahan hudok. Na parjolo pe lulus doho ima taringo tu nilaimu. Sangat bagus. Jalan na pedua ho pe ringgas doho werko marminggu nina. Alai persyaratan na patoluhon dang dioloy ho. Oh bumi gajang gabe hubereng. Bahasa songon ini na bapak nai. Kenapa demikian? Alai Peter hatok do dia lusi anak nai. Bapak hubereng inai bana. Jala hutoton dia ka film-filmnya ka tokoh-tokoh nadong di Alkitabi. Bahkan Tuhan Yesus gajang do bukna inai bana. Alani do naman niruido hao. Molo hona potong do obukon. Dos nama au songo si Simpson. Dang mo na ngau di sekolah. Gabi telu au inday bana. Hape di bahasa rohanannya. Baca denggado potongan do nai ala pasikola do pi bana. Alai Roma muse bapak nai didok ma. Nanget. Tasongonod do anakku ninna. Tohoro na nidok mi. Alai si Musa, si Noak, si Simpson, doho Tuhan Yesus, hati hai madalapak do ninna. Dang marmobil na sida songon nai do minna nai bana. Tong dang kala ise bapak nai ate. Dipikir doha roa termau tu bapak nai HP lebih pintar lagi bapaknya menjawab. Na sida pina jolo bardalapak do dang marmobil songko sonari. Amanginang adong dua ipola ni ilustrasi na pasatokku parjolo ima mangoloy pasuruon dada holan satong-satonga ate. Mangoloy pasuruon dang deba-deba. Molo deba-deba do, molo satong-satonga do, olo do dang dapotan molo songoni. Gabe sudat pangidoan ni anak nai ala dang sude parsuruoni dioloy ibana ima dapat tuluhon nakani. Napaduahon unang talului, manang unang dilului sidalian lau mangalo parsuroni gabe luangat sadiri molo dialo ate. Jadi unang godang, unang saya dilului alasan. Unang dilului akka wahama asal unang gabe diulahon nai dok nai. Memang halak batak madok moldang lomoro hawari dokon. Godang do sidalian nindate. Jadi apa orang dilulu ya ka sidalian. Olo gabe mago dang sudat dang gabe sudat na kapangidoi. Alani wa ka mangkay nang unak kolan na mangido tabo to ate. Alai majua di dia. Di parsuruon. Mangido jagoro hita ala dang ngolo mangoloi parsuruoni. Alani kota tangihon pajawoni jala tauloi parsuruoni asa mangolu. Jala dapat kita hobartu nasinita sitani rohata. Amanginang taringot tu pajawon do nanidokon ni jamitaon. Masay denggado pasuruon ni debatatu ganup kita. Jala molo tauloi
gabi lam togu hapor siota. Molo taoloi gabi lam taboto ma taatusi ma pabah ni dia bata. Di padonganion ni ngoluta di Portibion. Alaya manginang najujota ida Paula sotabegedo pajowoni ate. Jala hirana tapasiding-siding meragam sidalian tabaen laho maju dohot pasidikon. Alai turpu hota bereng ima bagian ni pajowo ni debatatu si Jeremia nagari panurirang di tengah-tengah di bangsa Israel. Ikon molo tajaha di ayat 5 ini kaningani di bidusadai. Songo dia ibana di jauh, songo dia alusna, dohot songo dia cara ni debata melengkapi tabereng di ayat 5 teh. Songo dia pajowona, songo dia alusna, bagaimana cara Tuhan memperlengkapi dia. Takas di ayat 5 nunga hujau honina. Tagan so di hujadi hodopeho, tagan so ruar dopeho nunga hujau. Nunga hu babakit, nunga hu perbadiai. Jela tabereng kasih tonga dang na menolak ibana ti amanginang. Molo na dang lokot dang olwa danginna. Alai disotang pitor diiakan. Alai ahad halus nak kamang kenang. Dang lokot dang olwa inna danginna. Alai tak disot tabereng parjolo alasan ima dakku boto aha. Makatai inna kan saya tidak pandai bicara. Jala paduahon na bajar dopiao, poso dopiao. Saya masih muda. Dakku boto makatai ninna. Jadi artinya pabotohon manang pabuahon keterbatasan na doa kamang kenang. Pabuahon hahurangan na, pabuahon kemampuan na lapatan na sadar do ibana. Pabuajol mana terbatas do ibana. Sadar do si Jeremia, pabuajol mana gale do ibana. Ido bakal lakon poso do piau. Bajar nina. Remaja-remaja di penuanya ti amanginang. Dakku boto makatai. Jadi artinya di situ tu alasan na umum do piau nate. Alasan na boy dapat akal do pe, dapat diroha do pe alus nai. Sidalian ni ibanai. Alai tabereng ma nang sahatu saunari pe saya dong dope na maralus songoni ate mulo di jauh apalagi tu akka ulau ni huria apalagi molo madokon akka hata makobasi dok akalan nasi sai tadok dope bohaka makenang posoro piau inna kan na asing majo inna dakku boto makatai gudang dope akka namar sidalian nama dokon bahwa saya tidak mampu hape dung batua buse boy dokon ngame tua ibadah inna kan dang mukibe akan akai se bedok komuse akan posoima inna jadi to sude na poso pe madokon herna menghormati na tua-tua imajo inna kan romu se na tua-tua akan posoima inna alani sahat tu namate dakya madohata te dakya makobasi mangula di tonga-tonga ni ulau apalagi jakka kuria holan nomor 2 ma holan na penonton ma manang komentator yang baik ya kan tole ma asal ma buah burju ale tumago dopei daripada tampil HP wah asing-asing ate jadi disapet bereng gudang akka sidalian nama bahain asal orang diulah akka silon alani hamun akka makanang nama ngula akka silota terlumobi di tonga-tonga ni kuria dan soal namalo ate apalagi ma na pamalo-malohon karena gosongoni apalagi ma na pamalo-malohon soal keterbatasan do di jolo ni debata soal hati dehon ni rohan hamun akamakkenang songoni nang soal boharo hita dia dopan di debata haradiota lahu manguloi pajowoni ido nanang dohoron ni turpuhon jadi molo di si Jeremia penakaningan bajar do piau adalah keterbukaan do ya kamangkenang molo dok penakandak ku boto makata itu kejujuran jadi perlu jujur unata sipa-sipa nate atas songona jago do dok konina dangi ale kejujuran keterbukaan
jala ido nanang dohonon liturpon unang pitoridok ibana rupani boy doho boy do bah ini torina kan adong kosongoni holan ipilit boy do uninna mampu do jala ido ko musi ahar gampang go swali inna kan anggo pala holan makatai do namura mai inna anggo pala holan majahado di joloi na gampang doi adong kosongoni holan majahado inna kan HP holan tampil di jolo ngator buha apalagi kadang aku perhalado ngator hitir-hitir kan alana hitir-hitiri gayolo mamago aha pusuk kan gabe terjadi maaha gempa lokal itu kan ima molo jadi molo songon gampang-gampang gampang goina itu sudah pertanyakan itu ya dang degas songone saya hira na mamikir hon madokot atau lema inna tapi gudang do halak malo makatai di umum pintar berbicara pintar berpidato ale mulai disuruh makatai di tengah-tengah huria baru kamangkenang boloro dah songon kepintaran di umumnya teh jadi beda hiya doa manginang ayo makan namura de ini tatedong atekan HP nukon tiba-tiba amang buharo nanginna so pamana dilihat pertikia tuita makatai manang martangiang marjamita dari perjamita manang maracara pihak kada asing aleng go dirohat tangga buah mandon nang dohonok kunang saya tak apil-apil ma ujung nak tabi jamita kan dak tabi gebi ka acara na berikut holan na mikir hon ma dohonokku jadi disopin nak tidak sol hamaloon dan ikut perlu kabar lison jolma na tahu diri ya teh si Jeremia juga di sini dia tahu diri do ibana bahwa bohado asa tong debata na mengajari ibana jadi akka jolma na tahu diri do di halomoho debata dang na pajago-jago honate do dang na pamalo-malohon dang jolma na pajulu-juluhon ay hal na say pajulu-juluhon olo no gabi wahak kay nang olo gabi salah kan ay gudang pamalo-malohon do tokko inda hira nang iboto hape dang hira par musik nang sahudok ay boto ho inda kan hape salah kan di songoni do kana pamalo-malohon pajulu-juluhon pajago-jagohon ati alay si Musa pe molo taingot di 2 Musa 4 dia koni bana do tude bata angguau dan jolma perhata au ne bana dan jolma perhata do pamangaku jala halang do dilaku ne bana tude bata ditiki di jori batai bana te aku bawa makata ala memang makatai si Musa gagak pate gagak de man aku bawa halang do dilaku ne bana alai di Roma de bata di dogma au do kurongani peho jala hupodaho petuho taringot tu harus dohonom jadi artinya kamakai nang dak kita na makatai ala isi do debata dak kita na makatai alai debata do lomobi nang tu akadong aku perhalado dang lagari hita na makatai alai debata do ati kamakai nang alanido ganup hita mangula iko sa dohonot tama dang maloaw Tuhan dang mampuaw dang boyaw alai mga sahog guarmo mga sahog ko pasti hodo mangajari ya ilo makana nang sorry ako kamu pe nunga huajari hamu nina jadi artinya to di setia mangajari hita membimbing hita yaka hata sidoho notate jadi dak kitai alai debatado na makatai di tonga-tonga ni ngoluta alani maka mangkay nang asa ikod debatado na mangula di galup akaulota dang mga sahod dirita dang mga sahon malo-malota alay molo sadar hita di keterbatasatta dari Roma di bata pasi kopop kita songon na masa itong-atongan ni trupot unang do na bajar ho unang do dang duot ho makatai unang mabiar ho unang binder unang kecewa ho alay di paloas di bata di leho maperlengkapan manak nidokon di papos di bata do roha di Jeremia kon audo madongani ho nina dia 10 ate audo madongani ho audo paberi hokko alani do di patol-tol dewa tatangana majama pamangan ni si Jeremia laho pa menguduskan ngoluna asa gabi mampu ibana mangula-ulaon di tonga-tonga ni ngoluna jala tabering matugas na nilehon di debata ima laho mangaranapi ni na sonak kaningani mangaranapi laho mabubut laho manuan laho pabakiton dohot dakolan na
mangurati alai manuan dohot Paulino. Jadi artinya Jeremia terpanggil di tengah-tengah di bangsa na lumlam nang gok mangulau na kadosa alai di sido di perbedi di bata di pa ingot di podai jala di buan tudalan hasit tongan ni debata alanya kamang kenang sudah dah hita terjauh mangulahon ulaon di debata terjauh dah hita songan akka ulot tanah meragami baik sebagai guru, sebagai petani, sebagai nelayan, sebagai supir, sebagai pasikola, dohot akalan na asingi. Dia karagam nulot alai ikut tapar hatopot ma pajawon di debatari itu kita nama ceringkan. Jadi kita syukuri ma akka ulot tabiat akka makena. Jangan akka hal nasi tabereng. Molo hal nasi ko tabereng bisa menjadi ciut. Bahasa di mana boy songono, bahasa songonan di mana audang. Alai apapun pekerjaan kita, semua dia pe pamiliton, pajawon di debatatu hitam. Kita harus bersyukur dalam marhita itu. Gawe tada semua dia do pabahenan padonganion. Bahkan Tuhan memperlengkapi kita itu ngatongan di ulukta. Songon papikta di bagasan minggu sadari onate. Di jauh laho maka holongi. Jadi pajawon di debata marhita ulotai gawe mabon holong ni roha mai. Gawe mabai kita bersyukur maka dia bata. Gawe tubuh mah holong ni rohata maradopo dia bata nang songoni maradopo dongata jolma. Jadi holong itu na pasada kita tiap makan lumobi di tahun kesehatan di tahun 2022. Dari mana kita mulai? Bukan dari orang lain. Alai kita mulai masian dirita. Asa jupang hasadaun, asa jupang holong ni roha, asa jupang ngolu na saya bersyukur di sido. Tuhan selalu memperlengkapi kita. Jadi jangan dipasobu di batahi tate. Asa unang babiar kita, asa unang minder kita, asa unang gabi gamang ngulu tonga-tonga ni portigon. Ale Roma di bata. Au do madongani ho. Rasi rasa ajal ni hasiang. Jadi padonganyo ni di bata do memperlengkapi kita sehingga kita menjadi berkat, sehingga kita menjadi saling mengasihi. Jala jupang ma lasni rohana manotong di ngulu ta'ala ni akamang kenang. Dinatar jauh hitam, dinatar pilit hitam. Songon ama ina tonga-tonga di keluarga na songoni akaya nakon sai taloas ma debatana bangula asa ibana namano Tuhon ahama nagabe si jalota ketika kita mangoloi parsuroni unang mata dakodang mampuau sia segi ilmu sia segi memang keterbatasan taro do songoni dang mampu tapi Tuhan memampukan kita sehingga nama Tuhan selalu dimuliakan margogo mehtamang jalata suli roha mangoluta dilihat portibion. Amen. Martanyang mahita. Ale debata manami na marhabangsa di Bandua Gijang dipuji rohanami mahodia rianon. Didenggan di basam na pasadaho kami marlas di roha. Mamuji pasangapon ho martede namin tangyang nami nang barita nauli na pahorton roha nami. Pabua naung di jauh dipilit jala disuruh ho kami Tuhan. Lau para raton harajaunmu marhite-hite akka ulaon nami be. Memang secara perdagingo Tuhan terbatas dohami dan mampu hami kurang dohami Tuhan. Alai di sido Tuhan di hati dehon ni rohanami di haradeon nami di panadeo diri nami di sido Tuhan memperlengkapi hami. Songon aposam si Jeremia gabe mampu ibana Tuhan mangula kaulaon di tonga-tonga ni bangsa naung gok mangulahon dosa. Songoni manang hami Tuhan diragam ni akaulaon na pinasahatmu Tuhami hamolati honon nami mai. Asa gabi hutada hami pabahenammu pabola disari hokodo hami Tuhan digalup perdalanan ni ngolu nami di pasikopodo Tuhan ngolu nami nang peso harus suksuk songon penilaian di portibion alai saya galupari do Tuhan di lion hosi panganon nami jala saya galupari do Tuhan di dongani ho hami alani ajari hami madok mauliate asa gabe hamuliaon dot hasangapo di guarmu salut na ngolu nami dia kana marsahit ho Tuhan na pamalupon dia kana marsak ho na mga puli dia kana adong apa pergumulan hidup tonga-tonga di keluarga ho matuan na solusi na terbaik pabuas salut na namasai parsiboto jala turun campur do Tuhan lahu mangodingi hami asa gabe cupang akalas ni roha di salut nai. Atau hupasat hami salut nakasakap nami rencana nami galup keluarga punguan nang huriam.
Lomon roham manasau di tonga-tonga nami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Jalo matangiang nami. Amen. Marede mahita. Di jodoh nang ho. Di jodoh hita mabuan hati uron tu sadok portibion. Di jodoh hita papatarhon holong na tu sandok portibion.
Atong tauloy mapadyo nai borhat mahita di bagasan las miroha. Mapeliata alidi bata manami na di banua gijang. Bodo haroroan ni salu siliholo na denggandot nasa ulibasa na maulutus. Upasat hami masian na nilon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu may jaramoti asa operasi ang hami pelianon. Pati bulon harajomu di tongat-tongan huriam dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutadhami gudang ni siliholo mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomon iroham di banu tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panisan nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disodakon Tuhan de batama buina tuhita jala asima rohana mida hita. Didopakon Tuhan de batama buina tuhita. Jala dipasarhon madamina tutod ditabi. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Jalalas marhot tak kamangkenang mulut ngadong nanay pasahaton tu dana pensiun. Kotak nang tersedia di depan gereja. Mau lihat ya?